dolok. Alani tapuji matuhata marhite ede nomor 10 pitu ayat sada sahat rodi ayat tolu. Marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Ai ibana hapatean jala parmulaan ni nasana adong. Natamado ibana dinatinogihon torop anak Tuha sangapon padenggaton sun induk ni hangguluon nasida. Marhite-hite hapor suhon. Haleluya. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan di bata amani saluhut para sini rohaon, nunga ditatap ho hami bangsomon, aidang majua ho mangalehon anakmu nasasadai, Tuhan Yesus Kristus tu tangan ni pardosa,
asa taonon na haleaon dohot siak ni bagi, sahat rodi hau na pinarsilang. Saitu pahi hami marhite-hite asini roham, asa margogo hami jala marbenget ni roha, songon anak haholongan ni rohami di akasi taonon. Asa marsangap goarmu dohot anakmu, Tuhan Yesus Kristus, dohot tondi parbadia, marhite-hite hami. Amen. Maredehita sian buku de nomor 523 ayat sada. Patik ni debata di minggu sadarion, imasian patik pau paton, dohot lapatan nak. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui, di naonomari ma ulahamu nasa siulaonmu. Alai yang goari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah de batam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang berum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isini hutani halak pe namangebati hutam. Ai dinaonomari do ditoppa de bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana diari papituhoni. Dibaheni do ubahen na di pasu-pasu de bata Jehovah. Ari paradianan nai jala di parbadiai. Dia do lapatan nii odo. Ikon dihabiari rohatta de bata. Jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang tois rohatta diajar nasian hatani debata. Ikon badiado hatani debata di rohatta, jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Marede sian buku de nomor 626 ayat sada dohot ayat tolu.
Pontima dusata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargugu naso hatudusan. Sito panasana adong. Paruhum natigor namanguhumi jolma manusia. Narodo hami tujulum manopoti dosanami. Akanahu ulahami marhite-hite sian pangalau sion nami di patikmu. Ima marhite-hite sian tubu-tubu ni rohanami naroai. Nang sian pakatayon nami nasoture. Rodi pangalau sion nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo hami hona uhum alani dosanami i. Alai natar sol-sol bagi dohami nuaeng alani i. Asima roham dihami. Ale debatanami. Pardenggan basa jala parasi roha doho. Alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna. Jala suruh maton di parbadia tu rohanami be. Asa tarbahen hami mangului ho di bagasan hati goran. Dohot habadiaun. Gabe sahat hami tuhangoluan nasora suda. Na pinarga bagam di akan na porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tuhasesan ni dosata. Songono dohata ni Tuhan Jehovah. Nung apolahu pasisi akka pangalau sim songon ombun. Jala songon ombun manorop akka dosam. Saimulak maho tuau ai audo sipaluaho. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Mare dehita sian buku de nomor 450 ayat 2 dohot ayat 3.
menit sian 2 Samuel 22 ayat 44 sahat rodi ayat 50 sada tajahama marsikat soring. Akup ni nunga di paluaho au sian parbadaan ni bangsoku. Nunga di pabangkito au gabe ihutan ni aka bangso parbegu. Gare bangso naso hutada manguloi au. Merus do aka anaknya pulik marga. Jala aka hitir do nasida ruar. Sian partano batoan nasida. Di batado silehon aka partubolon tuau, dohot papatuhon aka bangso tuau. Di baheni pujioku maho ali jahuba di tonga-tonga ni aka bangso parbegu jala edehono kuma goarmu. Ima sahatna martua do akan atu mangihon hatani debata jalanau peopsa. Amen. Mare dehita sian buku de nomor 117 ayat sada dohot ayat tolu. Tidakon maha porsiau tai songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaun di sandok portibion rap mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama pargugu naso hatudusan natu mo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian sianton di parbadia andorang soha bubuhan ido tuhata na tumaun na bernit di panguhuman ni silatus na mate tarpajal doi bana di hau pinar silang na tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangulu di ari patoluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun ni debata jahoba amanai pargugu naso hatu dosani disi maibanai pamay mulak sogo tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mati
Au persea di tondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasisan ni dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging dihalak naong mate, dohot dihangoluan na soras sudah. Amin. Ede pujian kur ina maranata diuduti kur ama Immanuel.
Tikting namasa di Huriata di Mingguon tanggal 15 Februari 2026. Naparjolo, Dewan Diakonia, Seksi Sosial. Tabuan ma di Tangyata, akar ruas ni Huria na di Bagasan Parsahiton, songon nang tarsurat di Tikting ta. Komisi Kasih, hari Rabu tanggal 10 Februari 2026, Patupauni Huriado, pelayanan Komisi Kasih, masuk pukul siawib, maringanan di GSM Gloria, lantai sada. Napaduahon, Distrik Walu DKI Jakarta. Hari Senin tanggal 10 Februari 2026, di Patupa Distrik Walu DKI Jakarta do ibadah bona tahun dohot launching orientasi pelayanan HKBP. Maringanan di Sopo Marpikir dimulai pukul 10 WIB, borhatdo utusani Huriata rap dohot keluarga Pandita. Napatuluhon konser RUT tu 165 tahun HKBP. Domu perayaan HUT HKBP 165 tahun di Patupa Panitia do konser RUT tu 165 tahun HKBP lau papunguhon dana tu perayaan. Konser di Patupa di hari Kamis tanggal 10 Februari 2026. Maringanan di Smesko Indonesia Jakarta. Kategori harga tiket hula-hula Rp4.650.000, tulang lorobot Rp2.650.000, bona tulang Rp1.650.000, boru Rp665.000, bere Rp465.000, suhut Rp260.000. Tu akar ruas nanaing manuhor tiket, boima dipesan Marhite Pandita Resort, manang sekretaris Huria. Napaupaton, Panitia Pembangunan HKBP Cibubur, periode 2025-2027. Laporan Parhepengon Panitia Pembangunan, boima tajahat di warta naung tatiupe. Napalimahon, sumbangan. Tajalodo sumbangan sian SPH ni Huriata, ima taplak meja tu haporluan GSM Gloria lantai sada, godangna 10 sada lembar. Mauliatema di pasahat Huriata tu SPH ni Huriata, tu hatama nama masu-masu. Paunomon boa-boa. Hombar tu program kerja ni Huria tahun 2026, Marhite Tiktingon, penangido tu sude ruas ni Huria, asa tapasahat be ma pelean tahun tu Huria 500.000 per tahun. Manang Marhite Sintua Wiknabe. Napepituhon ruas namonding. Nunga marujung ngolu ruas ni Huria tai, ima panuntunan pangaribuan manang opung Marcelo Doli umur 75 tahun. Hina baluhoni inang rumondang boru siringo-ringo, ingana nasida di Jalan Serut, RT Sia, RW 4, Pondok Rangon, manang Sianwik 2. Monding na di hari Selasa tanggal 10 Februari 2026, tu udian di hari Kamis tanggal 12 Februari 2026 di TPU Pondok Rangon. Acara marningot ruasni Huria namonding. Jongjong mahita saluhutna. Ujung pardalanan ni ngolo ni dongat tahun laos pangyoton hitado sude nang hitape disadatiki tongdo songon nasida ikon monding. Alani i toktong mahita marpikirimon namang ngolu saleleng di Portibion, jalasai hobas manang sadaripe hitalau maradikon tanoon. Taingot mah hatani tu hata di pangupapkon 10 opat ayat 10 tolube. Martua ma aka namate di bagasan Tuhani, olat nion, tutudo tondii, matsohot ma nasida sian parul kilon nasida, ay namang hiut ma tu nasida niula
nasadai. Tabuan ma sude keluarga nang sisohot na tinikal honi dongata nang jumolo mondingi asa anggiat ma tuhata ma mangapuli nasida. Alanii martangyang mahita di bagasan rohatar B. Amin, marende mahita. Sai masipa widaan dunia bersiain dong sangat belakana Tuhan sudah Hudul mahita. Songonima tikting di minggu ta sadarion, aka tikting namang ihut, boima tajaha natar surat di warta gereja, manang sian marhite barkot na adong di bangku gereja. Ede puji-pujian sian kor wiksia.
Tapuji Tuhata marhite buku ede nomor 521 ayat sada dohot ujungna huhut papungu pelean sada A sada B.
Dameni debata na sumuruk siya saluhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hamuna kadonga saha porsiaon hatani Tuhata turpuk jamita si pahusor-husoron ni rohata di mingguta sadarion minggu estomihi. Imana tersurat di buku Evangelium misi Lukas bidusia mamuka maisian ayat 20 sahatu 36 Lukasia ayat 20 sahatu 36 tapai hutihu ma di bagasar rohat tabi arga waluari duksal puhata odeng ditogi homa si Petrus si Yohanes dohot si Jakobus nakok tudolok martangiang. Jadi ujuna martangiang ibana mibbar ma rupa ni bohina jala marlinang-linang ma para bitonna. Makatai madua hala doho tibana. Ima si Musa dohot si Elia. Marhasangapo donasi daidaon. Aka nahumatahon ujung ilakana si pasidingonna di Jerusalem. Tarpodo boanggo si Petrus dohot akadonganna alai dungdungo nasida gabe di ida mahasa ngapon nai nang halak na duai jongjong di labunga jala martahisirang nasida sianibana ninna si Petrus mamado Yesus. O guru, dengganai dison, hupaulihami masopo-sopo tolu, sada diho, sada di si Musa, sada di si Elia, so adong diboto nanidok ngai. Madok songonido peibana Roma obusada mangalinggomi nasida gabe hata hutam manasida laubongot tubagasan obuni jadi makuling masada soara sian obuni madok odo anakku na terpilih tangiho kamu ma ibana. Jadi dung makuling soarai sasada Yesus nama dapok nasida disi. Laos mau hobbo nasida. Dang dipabotohon nani ida nasidai. Tu agiaise. Anggo diakka ari ido sahana hamuna kadonga saha porsiaon hita hurian itu hata narak marpungu di minggutas sadarion hobartu sejarah perjalanan ni Tuhan Yesus songonon na jolo nanaing masuk mahita turangkayan minggu-minggu si taonon ni Tuhan Yesus. Nanaing mangado piarsak parukilon hahaciton nama Tuhan Yesus. Ima sahatuna mate di hau pinorsilang.
alaya dorak sosahat kita tu si taonon ni Tuhan Yesus. Turpuk jamitatta sadarion, naing mangarade roha doho pikirata, marhite barita, marsangat Yesus di atas ni sadadolok. Hamua kadongan, maragap padapok niya ka ahli, taringot tudolok nanidok nga diturpuhon. Adonggo ahli madok, iya dolok nanidok nga diturpuhon, ima dolok tabor. Alay laos godang musedo ahli madok, ima dolok horep, nadi Kesarea Filipi. Ala memang waluwari adorak so turpuk taon, marpungudo Tuhan Yesus dohota kasisiana di Kesarea Filipi. Di sima Tuhan Yesus na manukpun akasisiana, isedo audidok kalak, ia hamun, isedo audidok kamun, maragam alus ni sisiani, mangalusi suku-suku ni Tuhan Yesus. Adok sisian nama dok si Yohanes Padini, adong nama dok si Elia, adong nama dok si Jeremia, adong nama dok sahalak siap panurirang. Hola si Petrus dona mangalusi dohot siptong, si Petrus madok Kristus Mesias, Raja na pinarbaga-bagai doho, anak ni Debata. Alahurak panadaon niya kasisya di Tuhan Yesus. Nak penautolu taon na sida rap tudolok rap tutoruan. Alay da nga pala takas do pepanadaon na sida di Tuhan Yesus. Alanima di turpuk taon, diarahon, ditogihot Tuhan Yesus. Toluhalak sisean, martangiang tuatas ni dolok, ima si Yohanes, si Jakobus, dohot si Petrus. Hamuna kadongan, do si toluhalahon, dibuat Tuhan Yesus, manak tu dia lau Tuhan Yesus. Jala tardok hirana toloma, ring pertama sisean ni Tuhan Yesus. Jala di ayat 32 di pabotohon, borngi mana masai, di nama naik Tuhan Yesus dohota kasisian, tuatas ni sadaduluk. Ala borngin, dak pola iboto jol mana sidan manaik tu banua gijang. Jala sunyi, lungud doi ganani, jala boy matutu, hibul rohani sisea dohot, rap dohot Tuhan Yesus, martangiang di atas dulukin. Hamuna kadongan, dina martangiang nasida, dina sahat nasida tu atas ni dulukin, adok tolu tadda halongangan namasa. Dia mai na parjolo diturpuk tao didok, mibar marupa ni bohina, jala marlinang-linang ma paraditonna. Napaduahon makatai madua hala dohot ibana, ima si Musa dohot si Elia. Jala napatoluhon di hatai nasida, ujung ilakana, sipa sidungonna di Jerusalem. Naparjolo akamang mibar marupa ni bohina, jala marlinang-linang paraditonna. Hamua kadongan, dua hadirion ni Tuhan Yesus. 100% do Yesus si anak ni Jolma. Alay 100% do Yesus si anak ni Debata. Molo na sa lelengon, panadaon, pamerengan niya kasisya di Tuhan Yesus. Ima Jolma na somal. Ima jolma naulo mardalan, naulo tangis, naulo loja, naulo male. Ima Jesus na tinada nasida, na binereng nasida na sa lilingon.
alay dinamarsangap Jesus di atas dolok, dang rumang jol may bana di berek sisian, alay anak ni debata. Ido asaridok mibbar rupani bohina, jala marlinang-linang paheana. Lapatanna anak ni debatado Jesus na jongjong nani ida nasidai. Ido asa maul ditadda nasida, dang ditadda nasida Tuhan Yesus. Napadua hodidok makatai madua halak dohot ibana, ima si Musa dohot si Elia. Hamua kadongan diturpuk taon nunga leleng naung modding marujungolu si Musa. Jala nunga leleng naung manaik si Elia tuban wagijang. Alai di hati haon di bereng akasisian makatai si Musa si Elia dohot Tuhan Yesus. Si Musa ima tokoh na paling dikagumi di halak Israel. Jala si Musa na manogiho bangso Israel haruar siap parhatoba ng Misir. Jana na manogihon nasida o 40 tao bangso Israel di parhorsihan sahat tunanaing masuk nasida tutano kanan. Jala si Musa na majalo pati na sa pulisya debata di putyo ni dolok Sinai. Si Elia ima panurirang apala na ni kaguman ni halak Israel. Si Elia ima napatupahon godang akatadahalongan di Israel. Jala si Elia ima panurirang na godang mangay na hatchit. Jala si Elia na mangido akaraja, na mangalo akaraja, na mangaloas Israel marsobat wakadebata ganaganan. Na toluo mamakatay di bereng akasisiani. Botul-botul kagum longang akasisiani mamereng nasida na tolu na makatay. Jala sihol roha nasida unang manya berlalu, unang manya kolasatokin nasida na tolu boy makatay. Alay naing manyarro di saliling-ililing nga. Alanido asa di pangido si Petrus, o guru, iya hupaulihami tolu sopo-sopo, tolu jabu ingana muna. Sada di ho, sada di si Musa, sada di si Elia. Alay lang dia si Tuhan Yesus, suku-suku pangidoan ni si Petrusi. Alay debata Jehovah mangalusi madok odo anak haholongakku tangi hok kamu maibana. Nanaing dohonon ni debata marhite suarai dak tugas ni jolma para dehon mangalean pajong jokon inganan ni jolma akan nauksahat tuban wagijang. Alay tugas ni hita jolma ima manangihon hatana. Ido tugasta, dak tugasta mangarade jabu, inganan niya kana porsia na ugsahat tuban wagijang. Ido asadidok yaya tolu, so adong diboto, nani do ngai. Dak takas diboto si Petrus, lapatan ni Pangiduan nai, alanido asadang dialusi Tuhan Yesus ibana. Niya si holi rohana do, naik torus niya ro di saliling-ililinga, boy day daon na, boy bereng-berengon na, si Musa, si Elia, dohot Tuhan Yesus. Alay lang iboto ibana na pinangidunay, dak tugas ni hita jolma, pauliho bagas, inganan niya kana porsia, naugsahat tuban wagijang. Alay tugas ta, tangi hok kamu maibana, lapatan na manangihok katanit debata, ido tugas niya kana porsia diba. Hamua kadongan, nuaing dia mananaik sidohono ni turpuhot tuhita. Parjolo sahali nahatsi do natinao ni Tuhan Yesus saliling ngoluna di Portibion. Hola mulai sorang gope Tuhan Yesus pitororo na sangat ni Portibion manukun. Di dia raja na baru tubui asaduhot kami marsobat ibana. Sa sitonga
nanaing mamunundo saka mi Raja Herodes. Salelek pangulaw ni Tuhan Yesus, torus hona lili ibana. Jala di ujunga, ikomate ibana di hau pinorsilang. Hamu akadongan odo gobaran ni ngoluta. Hita akasi huton ibana. Songo Yesus nama naon nahacit. Songo nido hita, saliling ngoluta di hasyanganon. Alay pos marohata. Dakka matean, dakka hacitoni ujung ngolu ni Tuhan Yesus. Alay dibaliknya kada hacit na tinaw ni Yesus. Hehe, mula mangoli bana di hari patuluhon. Lapatan na akasilas niroha do muse upanya kana mangihuton ibana. Odo pos nirohata alanya ka manginang molotuppe hitan ngain mangai marukil marsak mangadupi tantangan masalah hita songok kala Kristen dingoluta di Portibion unang madili hita unang boha-boha kita pos marohata dang hahacitoni ujung ingoluta alai dibaliknya ka arsak parukilon dibaliknya ka sitaononi pasu-pasu do muse akasilas niroha do muse na naik patongonon itu hata tuhita alani mangolu mahita di bagas pakirimon mangolu mahita torus makiri makapasu-pasu na naik pasahaton itu hata tuhita makiri pita dia kenauli na denggan na naik pasahaton itu hata tuak katik kinanengro na paduahon hatani tuhata mangalusi suku-sukun pangidoan ni si Petrus tangi hok kamu baiban tugas ta ringkas mahita manangi hok kata ni dewata nagudang akaswara nagudangan akaswara nuang diunguluta di Portibio alai ko barani hita pajulu hok kata ni dewata di nguluta tabay mahata ni dewata nagabi sulu-sulu nagabi center ni nguluta hata ni dewata mana pertama na utama tatangi hoding nguluta di hasyangan nakpe gudang akaswara di Portibio ikon holan hata ni dewata na pertama na utama si pajulut tadi ngoluta di Portibio tu hata madok tangi hok kamu maibana tatangi homma Yesus na sinuru ni dewata na rotu Portibio tatangi hok kata ni tu hata tabai kata nai gabi gugota manguduti are-are ni ngoluta tu akatik kinanengro dangadong didok dewata pauli hamu mau dungudung pauli hamu masopo, pauli hamu mabagas, dia kana porsia di Tuhan Yesus. Alai di dok tuhata, tangi hok kamu maibana. Alani tatangi hom mahatani Tuhan. Tapa husor-husor, ta hangulu hok katani dewata. Ai hatani Tuhan ido, hata si uluata, si hutonota, tuakatik kinanengro. Hatani Tuhani matabaen, nagabe sulu-sulu di ngoluta, lau mangduti, pardalanan ningoluta di tahun 2020 nomon. Hatani Tuhani matabain nagabe center. Molo hatani Tuhani tabain gabe center. Pati uroni hatani Tuhani do akadala na naksidalan tadi ngoluta di Portibio. Alani hatani Tuhan natatangihon na salilingon siya mulai danak sahat na matua hita. Ima tatangihon, ima taulahon, ima tahanguluhot tua katikinaneng. Amin martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na marhabang sa di Banua Gijang. Mauliate puji-pujian di sobahor rohanami Tuhan. Nunga dipakulingi hohami marhiti hatam na badiyay. Suato katami tu bagasa ruadot pikiran nami. Asa marurak marparbui hatami. Asa hatami Tuhan nagabe gogo tukot sulu-sulu di hami. Lau mangduti ngol-ngol nami tu akatik kinaneng ro. Nak tu akatik kinaneng ro pe tuha tok tonggo pe sihol rohanami. Tok tong matuha pakuling ngol nami. Asa hatami nagabe haddang abataba di ngol nami. Asa unang manibil hamis ya dalam munasitongi. Ale tuha debata manami na marhabang sa di Banua Gijang. Di minggu nami sa dario tuha kuwa kami tu adopamu. Akka pardalanan ni ngolu nami, pardalanan ni keluarga nami, nak pardalanan ni ngolu ni huriam hakabi pecibuburon. Asiro hap Tuhan iring-iring togu-togu akka pardalanan ni keluarga nami be.
padawa karsak, padawa bataba, padaw parsahito siya tonga-tonga ni keluarga nami. Tabay matuhan kapasu-pasu akasilas ni roha dihami. Asa toktong las roha nami mamuji pasangapuko. Nangakayanak ko nakapahupu Tuhan. Nau pinalumehomu di tonga-tonga ni keluarga nami. Manang di diabe na sida maringanan na daw manang nazonok siya kami ramoti na sida saluna. Molo di baga sa parsikolana kayanak ko nami. Ramoti na sida labor hado laumulak sa parsikolana. Buka rohado ho pikiran na sida. Asa takas diatu sinasida kapar sejarah na pinasaha ni guruna. Asarong muselaba na sida na mga lulima kaluja ho parbinotoani. Molo na mga luli karejo akayana kon nami Tuhan asiroham. Di tahun 2020 nomon say patongom matuhan. Akka parkarejoan na ho bartu na sida be. Asanggia doho marolopolo marlas mirohan ang nasida mamujiho. Molo naung dapok karejo petabay silas nirohay. Asanggia marhite siya ni Tuhan lam ditada nasida asidoho tolong. Atong ho matuhadongan nami. Mia maringana di tonga-tonga niya kabagas nami. Bay bagas nami Tuhan bagas silas niroha di hami lungo bimamujiho. Juluani hami dia kadalan na nagsidalan nami. Juluani hami dia kapikiran na nagsipikiran nami. Juluani hami dia kaulaw na nagsiulaw nami. Unang loas sami mangalak kasomardonga dohoto. Dongani hami Tuhan asa tiur ngolu-ngolu nami. Suak songoni matuhad di minggu nami sadarion. Nunga hutangi ho kami marhitetik tingwarta di tonga-tonga ni huriam. Godang na naik si halas sonon nami, godang na naik si hamulate honon nami. Jala godang na naik si pangidon nami tuadopamu. Tarlobi may Tuhan dia kegiatan ragam ya kapakobasion. Na naik patupau ni huriam tarlobi di bagasa saminggon. Ima sermon SPH, sermon parhalado, sermon lansia, pertanyaan wek, komisi kasih, latihan-latihan kor, periodenya kaseksi-seksi, doho bona taon, na naik patupau ni huriam di bagasan mingguon, asiro hatuhad di sudia kaulau pakobasion, na naik patupau ni huriam, say mamasu-masu maho Tuhan. Pada wakaulau ni sibolis molo tungadong nanang manggugay ulaw nan. Asangya sonak so haribo-ribo amarlas ni roha hami Tuhan. Mangulak kaulay hop ulaw ni hobat tulomo ni roham. Suak songoni matuhad di minggu nami sadarion. Huwa kami tuadopa mo kadongan nami ruas ni huriam. Akan amarningo dia kaulang tahun nasida. Ulang tahun hatutubu doho ulang tahun pardonga saripeon. Taka suboto hami Tuhan tuk pasu-pasu bo aka umur nagajang. Na pinasaha mudia kamanami doho tinaman. Alani Tuhan mangalopitanga kami makamuliate hona kapasu-pasu mi. Jala mangido tuadopamu. Asirohap Tuhan lam tabaya kagajang umur. Tabaya kapasu-pasu silas niroha dinasida. Asanggia marhite siya ni Tuhan lam ditadana sida asidotolo. Suak songoni matuhan nang di minggu nami sadarion. Macay toro ruas ni huriam na di baga sa parsahiton. Tarlubi matuhan inanami. Inaktobing boru silalahi. Siyan wek sada na tongon wek pemuliha di tonga-tonga ni bagas. Nang di si Aprilia boru sialagan siyan wek dua. Natongon wayo nami di rumah sakit Cipayung. Nang dinanami nang manurung boru batoruan wek tolu. Natongon wek pemuliha di tonga-tonga ni bagasna. Nang dinanami nang nababab boru lubatowing wek walu. Natongon wayo mame di RSPAD. Nang dinanami naktabunan boru manurung wek siya. Natongon wayo nami di rumah sakit Primaya Bekasi. Nang dinanami naksitumorang boru silalahi. Wek 10 sada na tongon wengok nami di res PAD. Nang dinanami naksiregar boru pasari wek 10 sada. Na tongon wengok nami di rumah sakit UI Depok. Asiro hap Tuhan di sudea kadongan nami na marsahiti. Nungatung lojak kadongan nami Tuhan na mga luluy hamalumoni.
Nungatu kacik dia nasida lan yakaparsahiton nasida. Alani Tuhan mangalopitang adohami huriam hakabi pecibubur. Mabuan akadongan nami tu adopam. Asirohap Tuhan surduk kotangamu nabadian agok pasu-pasui. Majama pamatangnya kadongan nami namarsahiti. Masih holopehami Tuhan liano mu akagajang nyumur. Liano mu hamalumon. Asanggir tu akatik nanengro. Boy hami Tuhan. Ra marpungu musemarlas ngero hamamu di pasangapoko. Alani Tuhan pasu-pasu akaubat na pinangan nasida. Pasu-pasu nangakatangan ni parubat. Asanggia marhitia kai. Boy tumibu bolok tanggal parsahito ni siya pamatang nasida. Tumibu nasida marulupolok mamuji pasangapoko. Suwak songoni matuhan di minggu namin sa darion. Huhalasok kami. Huhamoleatehok kami. Pasu-pasu marhite subangan. Na pinasaha ni punguan SPH ni huriam. 50 sada potong tabla meja di gedung sekolah minggu ni huriam. Asirohap Tuhan lam tabaya kapasu-pasu silas niroha di punguan SPH asanggi atau akatikin nanangro toktong marulupulo pami Tuhan mamuji pasangak guarmi. Suak songoni ma Tuhan nang di minggu namin sadarion huwa kami tu adopa mudongan namin na di bagasan arsak parukilon. Ima dinaung jumolo ni ala amana hinaholongan nasida siya tonga-tonga ni keluarga nasida. Ima amanami panutunan pangaribuan. Asirohap Tuhan disude keluarga sisalhok na tinadikon ni amanami. Suruh todim nabadiay manorang rohado pikiran nasida. Asa unak sa tumatangis. Unang mga dung unang madeli nasida. Alang dia makirim nasida. Dia kapasu-pasu. Dia kasilas ni roha. Nanay patongono mutu nasida tu akatik tinanengro. Apuli roha doho pikiran nasida. Asanggia marhite siya ni Tuhan lam ditada nasida asido tolong. Satokin nai Tuhan. Naing mula bimahami madapoto na kabagas nani. Asiroham. Ramoti hami di pardalanan. Padawa kabataba padaw parmaran. Palas rohanamian no Tuhan. Boy pajupang doho takkan awawalong hami di bagas nani. Nang di tonga-tonga ni bagas nami, ramoti dongani pasu-pasu hami, tuktuhi toktong rohadoho pikiran nami, asa saya masihol hami, roh marpungu marsaor di joromon, jalo matuhan elihelek pangiduan namion, marhite-hite guarnya anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di namarede hita bukuede 526 laos tapapungu ma pelean na paduahon marede mahita. Saudara
ya sada laos jongjong maita. Sanggup Tuhan Yesus mengasih tindang ini, dan sungguhkan nama Dia sondang hangguluani, Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silele na dengga doho na saulibasa na mauliutus. Hupasahatami masya na nilehomi tuhami pelean nami tuho. Say jalo may gabe wap na hutus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami peleanon patibulhok karajaom. Di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam tadahami godang siloleo mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali amanami na di Banua Gijang. Say pinarbadia magoarmo. Say ro maharajaomu. Say saw malomoni roham di Banua Tonga osongon na di Banua Gijang. Leo matuhami sadariok kangoluas siapari. Sesama dosa nami. Songo panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata mabohina tuho jalasi marohana midaho. Di dopakot Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaor homadamena tutod di munabi. Shalom, oras marita salunga.